guys, kembali lagi bersama gue di channel gaming gue Hapus. Hari ini kita akan unboxing tentang Tobot Mini. Kita buka dulu yang W. Ini yang W. Cara untuk menjadi mobilnya adalah Tobot W, terus putar gini, plus ini, lihat ini bisa begini, gini, gini, oke, gini. Putar putar yang ini ke belakang. Posisinya agak susah. Posisinya agak susah. Nah, sudah tinggal. Sini nanti pasang stiker. Oke, sudah. Kita simpan dulu Tobot di sini. Yang sekarang Tobot Y-nya. Di belakangnya. Caranya ke depannya seperti ini, gini, coba, tapi ini lebih sulit ke sini. Nah, seperti yang W, tapi ini ada tingkat kesulitan. Kalau yang aku tuh awal-awalnya nggak bisa nggak sebentar lagi. Jadi, agak rumit. Ini ini sudah. Caranya yang ini seperti saya buka terlebih dahulu. Dibuka kayak gini, coba pelukin, copotin, keluarkan. Oke, kalau seperti ini, balikan lagi ininya seperti ini. Oke, buka ini seperti ini dulu, di pelindung. Oke, buka ininya. Ini Tobot Tobot W. Ini Tobot X, Y, salah, jadi X. Sedikit. Nah, ini caranya. Ini gini kan, pelan-pelan. Terus ini kan yang ini buka.
panjang, sedikit panjang. Aku putar lagi. Agak tekan dikit tapi jangan terlalu tekan. Bisa. Ini tak lagi tak, jangan terlalu keras. Ini juga seperti ini kan. Karena tangan yang kuat seperti ini. Sini. Nah, ini dia tabot Y atau buat W, tapi tembakannya tidak ada di dalamnya. Oke, kalau kalian suka video ini jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman ya.